kakhomi ho koma thu tamtah kasei. Gam khuchan a kho al tah lah uva na. Kiphalam chu keiho dinga. Kum seh le, thing neo te ho, ning cha te ho, tiang le. Tiang boi te ho le. Alu pui pui ti diu le na. Ka ne lal kei jing chu. Bol ta hih uvin ti jong sum pe u le nom hi. Mihem khat in akipana jal a bol chu na. Kipai lou. Tia chu aleiset jong hi. Amaho jeng phatthei changin. Leiset alu asep min, leiset hawai asep min. Tukum deh deh chu. Ka ga ja chu, jangmun mun te chu. Mi Pathen hou toh kibah lou dan dan. Eiho hin, i ju ho soma khat in Pathen min ka hung kitoh e. Amaho aga ju le, ni lha lha le, secretary pa koma pe kit jeng u na. Tiang hapta khat na hi, 10,000, mi 50 kiti ho. Lo. Soma khat pi uva Pathen chu ma ni mai ta hi. Punecha hi vang. Keiho kisan jong hi amaho gam leiset lho jeh a hi phatthei a keiho phatthei kichan tha. Tia chu amaho chung kipa thu kasei na he o. Nadam sunga nathilbol ho o. Pathen nahet ho na, chu kasei hi o. Hiche hi, tia chu tunia hi. Hiche hi. Pu Acha. Kabol teitei ne ti a chu. Jing khopi a bol tau ne hin Monday le. Nao che le hi a chu. Tuni hi. Kabol hi mo tuni kibol hin tan kei meeting kahi kati meeting chu. Agenda khatna. Haosa meeting, haosa jouse meeting ni ta. Palpung te thu kasei cha cha, lun chang kan nai cha ka um thei. Kan la la ta. Kin kan ta le. Ya, tunia hi, la se mo. Tin le, tu kal tin le. Hiche gam leiset tua hi. Sa tha a ti ham ti gel ta lou hi na, nadam sung seuva hi va chu. Pathen le na insung kikah dinga chu na. Pehdoh thei khat chu neipe taute ti chu na. Ti chu ahi, tia chu. Ti chu. Eiho kilona present di sona la na boi a. La na na. Chu ka kila na. Laiya hi yau khat, gam hi ho. Nasim thei ba, mama. Aji lo te sim lo, sim lo, sim lo. Government a kona dinmun khat na ma, lekha che chang na bol nom phat na le na, sap pau la. Sim lo. Boundary bou na. Hello, pia chung ho. Thu ki chu thu ki na. Jangmun nompa gam pehdoh thengna. Keima Shri Houkulen Kipgen, son of Late Seikholam Kipgen, Chief of Langkachoi Village in, achesa kum, 2011 kum a, Shri Hentinsei, son of Shri Thangmang Kipgen in, khosung mite toh ankonga Zogam ahung thum u, ana kilhosah bana, kum kitna ankong ahung kum kit nauva, gam neipa hina in ankong tung uva avela nahung tung kit lou ding u ahitai. Upa damsung sea ankong asem diu ana kijah dan ahi. Apa damsung sea, napa damsung sea nakilho diu ahi tin gamgi ana kivetpeh a, ana kipedohna chunga customer seal khat ana hen un ankong asem diu ana kijah dan ahi. Apa damsung sea alho diuva ana kipe Zogam chu phat le nikho hung che ta lhonin, apa damsung mama peh thengna neipi dingin, date 7 January 2006 nin, kachate cheng toh gamgi vetlhahna aga neiyun, hita lhon chun tuni tarik 9 January 2026, custom dola ankong chung uva insung mi hinan Khankhoa kituntona tho in noiya avetchil peh u gamgi sung hi pehdoh thengna akineipeh tai. Kahung sim na. Note, tua hi map kijih dan hi kapa. Map kijih ahile. Ti kijih hi achung lang khu north kati a, lang hi west a, lang east a, noi lang south ahin na. North achung lang kai khu hile. Lai hi from Saitukang lam, atin Saitukang lam a khu hin, la khu junction hung kila a bending toward adjacent thang kichoi na. Abana khu, Pu Thangmang hung hi ve hin. Chikang lam chung lang hi in. Langa hi, ahi ahile. From the cliff, tia kol um in, chu Sasan kol hin. Sasan kol a kona chang pena hung su a, Khui kol vadung khu an ho ta hi. Jong e vadung, jong. Ke, jong e vadung. Lai ta ji khel tai na. Jong ji khotang o. South, lang ha, lang hi ahile. Lang su lam pai ka sei kiti. Starting from Saitukang lam kitin na. Chunga, sa jang pena hung su a lai a, dinga khu. Chia chi kina molting, molting khu, hung a, hichi molting khun, kanglam thonpi, main kanglam na, hichi khu, atoh kha hi. Langa hi, ahi ahile. Ero ta kinai a, south langa hi ahile, kanglam thonpi na, Kuikol, Kuikol kati jing lai hi. Jong e vadung na. Lai a pana hung kipana, chuting le tia molting hung suhna, chan khu hi. Hichu hi in, lai Kuikol chu, Masa Kuikol ka ji va Kuikol. Jong e vadung hi ti hi, jo te hin, ka ta, patang kati. Chunga khankhoa gamgi kipe kituntona sungse hi, Pu Hentinsei Kipgen Jangmunnompa le a insung mite vaihomna, ahilou le mopohna noiya um dingin hiche gamsung hi pehdoh thengna kanei tai. Hiche thusim dia cha na. Sa na thi le na lal. Athi lou khat um ti na hao pu. Ole hoi mo am. Hiche chu amaho hi 2011 a an ko hung siu va na. Akum kina chu kilou lou a sim kit jeh uva chu katahsa chu na khat um va na. I sopi khat in na, iti chu ei koma chu neo jo jo kina lai a na. An ko sim sim na, apa dam sung sia ani nei chu. Ani kipe chu. Apa dam sung jou ti jong le. La toh kina le, se sa tum pe ana, kit jong chu nom ta lou. Na, ya chu, chuti hi tho tho la pa dam pe ni pe thim tang. Ti chu hi, na sei. Ti chu hi. Phan sa jeng a. Chu hin, witness ho thum le li amin na. Ti hi, chu hin, Helal hin na. A hausa ho na, tin ka kam hin, witness ho hi ga pa mun lang. Keiho langa ding mama toh pang un lang. Oh. Tin, thang toh na. Nangho thum pang un lang na. Tin le, nga amin. Ni hin ho pang ti pang lang ka da hi kin ka kai ti le na. Te si kai le thing tai. Oh. Ti lai kui kol pan nan ti la na. Na. Long e vadung a khel dan chu. Long e vadung na. Ti chu, ti ni tang ti yen. Oh. Na.